Hai, temeim tembartem, Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung aser Dimapur Ao Baptist Arogo Media Ministry tenüng nung bener arutsür. Aser tanü iba Parakaleo episode reprangtsü asoshi nenok ajak pela agizüker. Ibai reprangertem ajak Tsüngremi moajang ta sarasadema ni ibai tenzüker. Laishiba tokong ka ni mezüngbuba nung züngner. Abijemtsü Shin tapu 23, tokong 20 aser 21 ni yamai azünger. Ibu rongnung aser shi chitiyongtir rongnung teli, kechiyong ibur aser chitiyongtirji sensak tiai aitsü, aser analembai nisung nem süjen abendaktsür ta shia lir. Laishiba tesayuba nung, temang asoshi nüngdakba dak alaka, talila asenoki chia jemba ya majungshir. Aser laishiba nung azüngba amaji, chitiyongtibajibo laishiba jagi aitsür. Aser asenok Ao oshi nung, iba dangji asenoki teti jembiba ojang ka kanga dang junga lir aser ibaji chitiyongtiba ya asütsü. Iba yagi temang nung teyari aji masü sakasa chitiyongtiba ajanga yabo temang nung timtemang aji bener arutsür, aser laishiba ya ibajibo aji majungshir aser ibajibo temenena ta asür. Tarutsü nung, tensai kechi ang bener arutsütsü asenoki memetet, saka tang lockdown mapang yabo, asenok kibong ajak nung kechi moidang, asenok kidang dang asenok mungteper, aser tia maka kaji market nunga oset aser chiyongtsü jenjang sen kanga dang tua tokat. Aser asenoki alitsübaji jokola sen saksa kanga dang küma tokogo. Tang tensa yagi asenok kanga shisa pulua aji tsübudaktsübaji, asüng yanü market imutettsüsa süra bangla, mesüra bangla market nung asüng yanü chiyongtsü mungura bangla ta asübaji asenoki tsübur. Anungji asenok budget mesüra bangla sangshindak alia otetba mapang nungji asenoki aji chiyongtsü do sen aika jenjang alia bener arua kidang ayur. Tang yabo asen nüngdakba osetji dang ngura bangla sendak to asenoki kecha jembitsü chance mali aji. Tsümartem to agi, ande, itu bhi kono rokom hi paiseo ta asenok dang ashir. Anungji, ano asüng ya nung mangu nunga ta aser külen sendak indang tobo mejembi, anguba tashi aika dang asenoki alitsü meranger. Ni yangi, kü metemer Pastor Sandy Sashi, Kohima Ao Baptist Arogo, pai 6 May 2020, par arogo tekülem nung, jembiba sermon ka nung yamai ashiba angashi. Pa dang nung ni permission akiogo, aser pai ashibaji, ni ano ken yamai shiner. Ibai, Kohima nung anogo ananü nung ken bazar-i aotsü melaba mapang liasü. Aser iba indang par arogobur ka den jembidang pa dang yamai ashiasü. Hai pastorba, tamalen tebu hopta nung anaben bazar-i aotsü, aser yangko tesadang ka alia bener arutsü, aser iba jagi kinungtsü kena aser tanurtem ajak peria junga aliba, tang yabo hopta nung asemben yokerji, asemben pronglaji telabok matetet ata lir, kinungtsü kena prongla asema alutsü, aser kena prongla tapu mangja tazüka lua bener atutsü. Asüng yanü melapokra ta tsübuba agi ration-ji talila bener arutsü. Aser ration tali bener atuba do kecha inyaktsü makaji, aji chiyonga kazütsü ta aserji, tang yang aji chitiyongti tali tenzükogo ta shiasü. Aji Pastor Sandy bar kiyonger kati inyakba ko aji Kohima nung. Saka onok Dimapur nunga yamaji aser, aser asenok aikati yamaji inyaktar ta bilemer. Tang ya kecha mapa mali na tawa dak aji makaji ken lili langka chili na kunda ka ana lili langka yanglua chili aser. Chiyongtsü tasen yanglutsü aika dang shiogo aser time pass itemji yanglua chitepdang asenok aji chitiyongtiang tali pulua adok. Mapa maka ser, chiyongtsü dang chia kazütepbajibo temang asoshia timtem dang tali asütsü. Oset talila alia ayuba, aser oset, aser chiyongtsü tasen yanglu ashibaji tai ta ashir masü. Saka joko kidang aika alidena yua karji, akidang chiyongba aji tatakzükdak to, tali aji asenoki chia adoker ta süra bangla tebilemtsüji idakji lir asütsü. Tangbo ita sena shitak dang angur, na? Aser market nunga chiyongtsü talubusa dang aji asenoki angur. Dimapur nung balaka, aji dang kishi labo kimai alu nung, aji kinüka junga nung bazar dang lir. Anungji tangbo talitsü ajak nung peria dang angur. Anungji tang yabo kecha tebilemtsü masü ama asenoki aji bilemer. Saka tia makai, government-i ita sen shitak magütsütet, aser market nunga oset peria mangurji angubaja jenjang tasak küma adok. Ano iba den lockdown mapang nung ya, asenok chia jemba yimya ya, joko la tera tali chitiyongti küma adoker ta süra bangla, tesüngmangtsü ka asütsü asenok asoshi. Tang yabo mapa kanga pelema inyakerbo masüji, talila aika chia majemyonga aji junger ta bilemer. Chitiyongti tali akümba nungjibo, timtimang aika dang lir, aser laishiba ya ibajibo temenen aser. Anungji tarutsü nung, khuret masütsü asoshi, aser Tsüngremi ya junger ta shitettsü asoshi, iba lockdown mapang nung ya, chitiyongtiba yimya mesübatsü asoshi, kanga dang aji kümdangti ta shiner. Kanga dang junga asenoki manage asütsüla, na? Kibong nung shibai manage aser, pai mesüra bangla lai, monthly budget aser daily menu shitak yur, iba nemji asenok aji anidaktsütsü asenoki merangdi. Tang yabo sena lir, aser oset aser chiyongtsü alitsü peria dang angurji, taser aji tianglutetba aser takaba ajak benena chia kazüra bangla aji asüngbo tebilemtsü tulu asütsü akok. Anungji kanga dang shisaka tarutsü indang bilema yimya sübatsü asenoki merangtsüla. Tanü nai earn asübaji, ner kibong asoshi tang teperi dang süra bangla, aser tarutsü tia balala chirudang, na? Rongsen aika dang nüngdaktsüba tia asenoki achirutsü akok. Anungji idangji tangar dang sentsü metsü inyaktettsüsa, aser aji ibala tiaji asenoki sentsü metsü ajangtettsüsa, renema melidira bangla, asenokji tangar dak metaloka aliba purtem dang asütsü. Anema lira, aser asenoki dang kümdangra bangla, takara takar yari, aser sensakara pei yari junga lir, ano tarutsü asoshia rizanga yutettsüba lenmang peria asenoki ngutettsü. Ozü kiyong ka nung alidang, kiyonger kibong ana dak nungi ni lesson tajung aika ngua liasü. Dimapur nung itasen chia mapa aji minyaka kakasa, meranga inyakerbo hajira oa aji kibonga kanga junga liteter. Mezüngbuba kibongji, asenok Naga nunger auto driver kibong ka liasü. Aser iba auto driver inyaka asünungji pa itasen lir. Aser anogoshia auto kibur nem pa takazütsü kechi lir, ibaji agütsür anüngbajibo pa meyongaji. Anungji anogoshia pai kanga meranga inyaker asünungji kibur nem agütsür külen, anogoshia pa agitsü anüngbaji 345 ta kenen nübo merjang junga pa agitsü anguba a paisa shia liasü. Tanabuba kibongji Miya nunger kibong ka. Aser pajibo hajira dang aoraji. Dimapur nung local aser non-local hajiraji tsümar nemsa ishiba agütsür. Anungji iba Miya nungba hajirajibo 3400 aser 500 ta shidang aji pai aliasü. Tenapronglaji tanura kasasa dang kibong ka nung tetsür ka tebur ka lir, aser kibong ka nung tetsür ana lir. Anungji parnok kibongji manage asütsübajibo nisungjibo kasa dang. Aser tenati sen abena arubaji reprangdangra bangla tenajibo aji metemdangtsü makok aji. Naga nungbar kibongjisa tajungba timba bener aru. Saka parnok management to reprangdang nung, tsümarbar kibongjisa tajungba ji. Parbo ishika dang bena arur, aser ibala ishika dang bena aru yonga iba yariji jungjunga dang aji parnoki liteter. Aser tera kabusa parnoki aji save süteter. Anungji shirang perang ajurudang, mesüra bangla tanurtem school fees amala nung nüngdakba ajakji tu mishidang aji parnok aji kanga junga liteter. Saka asen Naga nungbar kibong tebur reprangdang nung aji mapa nung yarudang, sen lir jido, tanur nem aji amtsük amsang tapu balala bena arutsür, aser anogoshia ama ya, aji aonsütsü, na, ak shia ta, an shia ta, mesüra bangla nabong shia ta, mesüra bangla angu ta bena arua agi, aji kanga dang junga chia achimer. Aser ano, külen reprangdang bangla kinungtsü, anogoshia amai, second hand süshi amunger kidang ya arur ji, na. Senbo parnoki kanga peria earn süteter sür nung, nüngdakba dak tali alia chitiyongtiba, aser parnoki lalu shibongba ajanga, oda oda iba kibong tebo sentsütsür küma adokba. Aser ibaji ni ngua aruba kibongtem liasü. Akaba yari indokbaji masü. Saka sa asenok akaba yari rizüngbaji dang aji kanga dang tongtibang asütsü. Rizünga lira bangla, asen nüngdakba mapang nung tim metemi, aser tangar nema timti magütsü, asen sasai noktakteta aji litettsü, aser asen sasai noktaktetba kibong süra bangla, asenokji temoatsüba taküm asütsü. Aser tangar dena asenoki lemsateptettsü, aser asenoki tangar yaritettsü. Anungji, asenok asoshi, asüng mapangji, balaka asütsü. New normal nungjibo tang ama ya earning kangabo majungtsüogo. Ano chiyongtsü aser oset jenjanga tasakba akümtsüogo. Anungji tang asen ket nung karji ta asüba nung masü. Saka tarutsü anogotemi kechi bener arutsütsü memetetji. Iba asoshi kanga shisa ka iba lockdown mapang nung ya, asenok chitiyongtiba aser lalu shibongba nungi aji tera azüoka discipline asütsü merangdi arung ta ajung mesüba olen kar ni asenok den lemsateper. Tatem tashi nenoki reprangba asoshi kanga dang pelar. Nai meteta inyaka aliba dang süra bangla asenok ajaki külemi longjemer asen tatianutem asenoki ajung mesüdi. Saka meinyaktetba kar lira inyaktettsü Tsüngremi asenok moajang. Aser taruba episode reprangdangjibo kanga dang asenoki study südanger asen kibong nung nüngdakba dang nungi chitiyongtiba aser lalu shibongba nung asenoki tali indoka lira bangla itemji melenshir saving terabo junga kümer alitsü asenoki merangdi Tsüngremi moajang.